Hello, tunia Kuki channel a isei diu ahi ahile, PayPal account hi iti kihon ham ti isei diu ahin. Hiche hi in, what is PayPal? PayPal ipi ham ti hi ana sei u hitin. PayPal hi bank account tobang ahin, online a sum kithotna ahilouleh sum imu tengle draw na kimang ji ahin. Hiche bank account tobang ahin, online payment ikhatna dinga kijang ahin. Hiche chun online a natong ho dinga hiche poimo tah ahin. Hiche bana chu Kuki channel hi nakisubscribe nailou ahile, tunia hi kisubscribe in lang. Ajeh chu hiche PayPal chungchang hi tunia ipi dinga isei u ham iti ahile, hiche jou a video kin upload ding pen a hi, hichea chu sum namu ahile, hiche account hi hung ngaicha ding ahi jeh chun, tua hiche hi hung kisei masa ahin. Hiche Kuki channel a hi online lampanga ahilou ahile, WhatsApp ho, technical lang thil poimo um ahile hung ki upload ji ahi jeh chun, na subscribe nailou le na subscribe in lang. Hiche PayPal ahin, hichea hi account khat nakihon ding, hiche jou teng chule online a hi. Adan chu lim ho vel, lim kap thim tai tiu te, lim, photo hoi tah tah nanei ahile na upload na, najoh a mi naki download na sum namu ahile chun hoilai a kona sum chu hung lut ding ham tile, hiche account a kona kila ding ahi jeh chun, hiche PayPal account hi neilou a khoh in ahi. Anoiya hi chomcha explanation hung kibol in, PayPal chungchang, PayPal ipi ham ti ahung kihil chen in, hiche chu nana vet thei ahin. Aban a hi ana ve kit leu hen, hiche PayPal hi global tile khovel pumpi a accept ahin, online payment ho a dinga kijang ahi jeh chun, hoilai country hijongle hiche jah thei ahi tina ahin. Aban le ana ve kit leu hen anoiya hi, hiche hi ginchat lelna ding ima umpon ahilouleh, hichea hi kasum min neilahpeh inte ti jong hitheilou ahin, hiche secure tah ahi jeh chun, hiche PayPal account hi nahon angaiyin, hiche nahonna dinga chu hiche PAN card angaiyin ahi. PAN card nanei angaiyin, naneilou ahile nang dinga boi ding ahin, PAN card na hi kum let le neo aumpon, mi neocha kum 18 lhing nailou in jong anei thei ahin, ahivanga chun namin napeh dan le na phone number napeh ho, na bank account toh kimat ngai. Ajeh chu, hichea hi sum namu tai tiu te, sum namu tengle, hichea direct a ki draw theilou ahi jeh chun, hichea kona hi na bank account a na transfer ding, hiche jou teng chule ATM a nakilah doh thei, na bank a jong nakilah doh thei ahi. Hijeh chun hiche PayPal account honna dinga chu, hiche PAN card hi ngaicha ahi. Adang ima angaipon ahi. Hiche hi online bank account tobang ahin, neilou apoimo in, tulai a Paytm itiuvin, Paytm jong dukan nei jousen anei uvin. Hiche type ma khu hiche PayPal jong hiche ho tobang khu ahin. Na account a sum imacha um hih jongle khohlou ahi. Hiche ahonna dinga hi paisa cheng khat jong angaipon, abona hi free ahi. Free account nakihon thei ahi. Aban le tua hi ana veu hitin PayPal account chu iti kihon ding ham ti. Aban in ana chal kit u hite. Chulai cheu tin, Google a lut in lang aban le PayPal tia na type ding. Na type jou teng le hichea sign up button um in tin, sign up na meh ding, ajou teng le hichea get started na meh ding. Get started na meh jou teng le chulai a min jih na ding ho, fill up na ding ho um in tin, chu hi hoitah a na fill up ding ahi. Na min ho ahilou le na min ho chu bank account toh kitoh a na pe angai in, aban le date of birth, address hoitah a na pe ding, aban le hichea phone number. Hiche lai a kona hi untick bol in lang ajeh chu ATM card number pe angai pon. Aban le next bol le chun hichea number hung in tin, hiche chu na meh ding, continue na meh jou teng le hichea hi na skip bol in lang, ajeh chu ATM card kipe lou ahi in. Aban le hiche na account chu ahitan, hiche PayPal account chu ahin, hiche jou teng chule khatvei na hondoh ahile chun verify na dinga email a thil hin thot uvin tin, na email na hon ding ahi. Hiche va hi vele chun, hiche lai a hi bol in tin, hiche va hi na PAN card number na meh ding ahi. PAN card na ABC ahilou le 1, 2, 3 ho kijih number 10 chu na meh ding. Na meh jou teng le hiche lai na che kit ding. Na meh jou teng le hiche va hi pending kitin tin, hiche chu na meh ding ahi. Na meh jou teng le email a confirmation meh in kitin, na email hong le chun hiche va hi activate bolna dinga chu hiche lai meh in kitin tin, hiche lai na meh kit ding, na meh jou teng le na password PayPal a na koi pen chun na enter ding, aban le hiche va question neo khat hung kidong te, na nop nop na answer thei hi. Hiche pen na answer ding tina aumpon, hiche lai skip meh kit u hitin, hiche close u hitin. Aban le hiche va hi vele chun confirmation number ahung ngai in, hiche va chu dashboard na che u tin, vele chun hiche va hi postcode akitin, hiche lai na meh ding, aban le hiche lai na select ding. Hiche va hi nang ipi lampang na natoh ham, business ham ahilou le marketing lampang ham, na deidei na select ngai, hiche lai save na meh ding. Na save jou teng le hiche lai a na back kit ding, hiche lai na meh kit ding. Hiche va hi bank account toh kikhat ding ahin, na bank account na meh ding, aban le hiche va hi ikhat na nei ahile chun na khoh pon, IFSC code na nei ahile direct a na meh thei in, na neilou le hiche lai na select ngai, hiche va hi na fill up ding, aban le hiche va review na meh ding. Review na meh jou teng le submit bol le chun hiche va um in tin, aban le ni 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 thum jou teng le PayPal ten na account na small deposit ti le cheng khat ham cheng ni ham ni hin deposit uvin tin, hiche chu na vet ding ahi. Net banking a ga vel leu hen hiche account ahin, aban le hiche va hi vele chun hiche hi khat in PayPal ten na account a an deposit u ahin, hiche va hi login bol in lang. Login na bol jou teng le na account a na lut ding, profile ahi jou teng le hiche va hi link. Aban le hiche lai confirm na meh ding. Na meh jou teng le hiche lai a amount neocha ni an transfer teu ni hi, hiche hi na enter ding ahi. Confirmation na ding ahi hiche va hi. Cheng khat le ti bou ahin. Aban a khat na ve kit le hen 1.32 ahin. Hiche jong chu hiche lai a na meh kit ding, aban le hiche lai a confirm hi na meh ding ahi. Hiche confirm na meh jou teng le tua hi hiche PayPal le na account kikhat ahitan, kilink khom ahitan. Hijeh chun ATM khat na PayPal a sum na mu teng le direct a na bank account a hung lut jeng ding, credit hung kibol jeng ding ahi. Hiche chu tuni a PayPal account iti kihon ham ti isei nau chu hin tin. Aban le hiche lai na hung ding, verify na meh ding, na verify jou teng le chun na PayPal chu ijakai online a ho na ja thei tina ahitai. Tua hiche chu tuni a PayPal account iti kihon ham ti ina vet nau chu hichan chu hin tin. ATM khat na hetlou, ahilou le confuse a um a, thudoh nom na nei a le anoi a hi comment na bol thei ahin. Hiche PayPal account hon a kona hi imacha asetna um pon. Hiche hi ATM, Paytm tobang type ahin. Hijeh chun sum ima ngai pon, ahivangin PAN card le na account na min na jih dan chu kibah ngai ahi. Ahilou ahile hiche va hi sum na mu teng le na account a na lut na ding a, sum an transfer na ding uva chun na boi ding ahi jeh chun hoitah a na bank account min le na PAN card min kitoh angai. Hiche chan chu tuni a PayPal account iti hon ding ham ti isei thei nau chu hin tin, Kuki channel ve jouse na bon uvin, na chung uvin ka kipana kahin phong in. Hiche Kuki channel a hi thil tampi akisei in, hijeh chun na het nom a online a kona sum na mu nom ahile hiche Kuki channel subscribe ana kibol in. Ka kipah e.